espero que esté súper bien. Este programa se va a ver cuando... cómo arreglar nuestro cuarto. Fácilmente aquí rápido. Yo primero voy a recoger la cama porque eso es más difícil de arreglar de todos los cuartos. Porque yo pongo un poco de colchón, pues sí. Pasa alguna emergencia, no puedo hacer esto. Está súper fácil de hacer, súper bueno. No, para mí es bueno, porque no sé si esto se puede gustar. Y si se fijan, cuando tienen algún invitado, lo primero que se fija es en la cama. Esto lo metemos por dentro. Pues por el abanico eso se sube, entonces eso no sé, porque las luces están blanditas, no sé. Arreglamos nuestro cuarto, nuestro gavetero. Si tienen algún cofre, metemos todo lo que vaya ahí, todos los disparates, no sé. Este cofre está hecho para los disparates. ¿Qué? Está buscando que casi porque cae. Y eso nada de bajar. Después que ya hemos terminado con la cama, no se puede poner absolutamente nada, pues porque da mucho trabajo. Y metemos todo lo que te
este video, denle like, no se olviden de suscribirse, búsquenme en Instagram. Espero que les haya gustado mucho este video. Recuerden de darle like, de sus comentarios lo que quieran. Esta es mi nueva cuenta de YouTube. Hasta la próxima, les mando mucho.